Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Pijat Refleksi Gunung Kidul. Kali ini kami akan membahas yang penderita penyakit batuk atau memang batuk yang sangat menjengkelkan dan tidak sembuh-sembuh. Untuk itu ikuti video kami selanjutnya. Sedulur semuanya, untuk ramuan herbalnya sendiri adalah hanya menggunakan daun saga atau bisa dibilang orang Jawa sogok tunteng. Sogok tunteng ini menjalar seperti ini, menjalar. Nah, kita ambil kalau sudah ketemu biasanya di pekaran-pekaran rumah itu biasa tumbuh ya. Saya ambil daunnya ini, kita urut gini. Kita ambil secukupnya ya, kita urut begini, kemudian kita masukkan ya. Nih, ya. Kira-kira sudah cukup. Kemudian kita hancurkan, bisa. Kita hancurkan. Oke, kan wis berbusa gini. Kalau sudah dihancurkan daun-daunnya, kasih air, diaduk-aduk biar merata, biar menyatu dengan airnya. Setelah itu, kalau sudah selesai, baru kita minum pagi dan sore. Pagi dan sore. Dan batuk pun akan segera reda. Sedulur, untuk titik saraf atau pijat refleksinya untuk penderita penyakit batuk, bagian sini ya. Ini kita tekan-tekan terus. 5 ketukan, 10 ketukan kita lepas, kita tekan terus seperti ini sampai terasa cukup ya, telapak tangan kanan maupun telapak tangan kiri. Ini mudah-mudahan resep ini bermanfaat untuk sedulur-sedulur semua. Terus dukung terus channel Pijat Refleksi Gunung Kidul dengan cara like, share, dan subscribe. Matur nuwun sedulur. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.